Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Titis Nabila dari kelas DO3C. Di sini saya akan menjelaskan tugas microcontroller, dan untuk tampilan pertama ada flowchart. Nah, itu mulai, terus inisialisasi pin input dan output, terus baca semua analog sensor sistem, ngecek apakah ada data serial. Jika ada, data dibaca. Jika data sama dengan A sama dengan true, maka true. Jika mode auto sama dengan false, maka sistem dikontrol lewat perintah serial. Jika mode auto sama dengan true, sistem bekerja berdasarkan nilai sensor. Sensor LDR kurang dari 600, nyalakan pin 2, lampu menyala. Dan sebaliknya, jika tidak, pinnya mati, lampu mati. Begitu juga sensor gas dan yang lainnya. Terus jika mode auto true sama dengan tidak, ngecek data sama dengan G, huruf kapital itu nyala. Jika iya, nyalakan pin dan lampu menyala. Jika tidak, ngecek lagi, data sama dengan G kecil, itu artinya mati, dan matikan pin dan lampu mati. Jika tidak lagi, cek data lagi, dan selanjutnya sampai dan seterusnya. Itu terus kurang lebih sama. Setelah semua kondisi dicek, sensor dibaca ulang, dan sistem terus berjalan sampai selesai. Terus yang kedua ada program dari Arduino. Nah, langkah awal seperti biasa. Terus ini baca sensor, membaca semua sensor dan untuk indikator untuk menampilkan status nyala atau mati. Terus data A sama dengan mode auto, dan data M mode manual. Nah, if jika huruf besar, LED menyala. Dan jika huruf kecil, LED mati. Nah, untuk LDR kurang sama dengan 600, LED-nya nyala. Jika tidak, LED-nya mati. Itu berlaku untuk sensor lainnya. Terus ketika ada Visual Basic, DIMM sensor string itu digunakan untuk menyimpan data serial yang diterima dari Arduino. Terus private sub connect itu untuk set baud rate dari textbox, set COM port dari textbox, membuka serial port. Jika berhasil, indikator koneksi hijau. Timer serial aktif. Dan form 2 ditampilkan. Jika gagal, pesan error. Nah, itu adalah gerbang utama komunikasi ke Arduino. Terus public sub send data itu untuk mengirim satu karakter perintah ke Arduino. Contohnya seperti
itu untuk M mode manual dan A mode otomatis. Nah, terus from progress bar itu sesuai dengan angka yang dimasukkan untuk menampilkan nilai sensor secara visual. Kurang lebihnya seperti itu. Dan ini ada tampilan datanya. Nah, masukkan COM, terus itu ada dua, manual dan auto. Kalau manual kita jalankan dari situ, ada tombol on off. Ketika on, lightnya nyala, off mati. Dan untuk auto itu ngaturnya dari potensio. Berikut adalah demo dari tugas microcontroller. Langsung saja kita start. Connect. Nah, ini ada mode manual dan auto. Kita coba mode auto. Itu kita naik turunnya lewat sini, potensio. Nyalain LED-nya. Nah, seperti ini. Terus kita buka manual. Manual kita nyalain on off nya dari sini. Nah, gitu. Kita off. Sudah. Berikut yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.